Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut, tadi sudah lihat ya laptopnya seperti apa di video sebelumnya. Jadi kita kali ini mau upgrade RAM. Ini isinya 2 slot, tapi masih baru satu yang kepake karena yang satu ternyata sebelumnya orangnya beli RAM yang salah, harusnya yang 10.600 1333 MHz, tapi dibelikan yang 12.800 atau 1600 MHz. Jadi ya nggak kebaca, dia kebaca 2 channel 4 GB tapi nggak bisa kebaca juga, tetap sepertinya tetap 2 GB gitu. Usable-nya tetap 1,44 seperti tadi ya. Ini satu RAM aja 144, kasih 2 RAM tetap yang bisa digunakan 144. Jadi saya ini beli yang kita buka RAM-nya. Ini pengiriman dari, kita unboxing dari pengirim Mitra Indo 88 Tangerang. Ini penerima Muhammad Husaini, saya sendiri dengan alamat Jalan Cempeda seperti biasa. Ini cashless karena sudah dibayar tanpa bayar kurir ya. Ini enggak ada lagi petunjuknya. Oke, kita langsung buka saja. Langsung buka. Ini dikirimnya di rumah orang tua saya karena kalau di sini jarang ada orang. Jadi dikirim ke Jalan Cempeda tadi. Ini laptop baru datang karena yang satunya sudah mentok kapasitasnya di 8 GB. Yang satunya saya punya Acer Z14 berapa ya? Belum core, masih Pentium. Bubble-nya segini banyak bubble-nya. Double tok itu. Susah nyari RAM yang 10.600 karena yang 12.000 banyak. Mana RAM-nya? Halo, ada kok, tapi ada di tengah-tengah. Nah, ini dia. Kingston. Ini ya. Kingston 4 GB PC3L 10.600. Ini loh yang dicari. Makanya satunya nggak kebaca karena dia ngasihnya yang 12.000 gitu. Ini yang 1000 berapa, 10.600. Oke, jadi kita langsung bongkar saja karena kebetulan laptop ini udah cara bongkarnya tinggal buka satu skrup sudah bisa ganti RAM begitu. Kita langsung, bentar, saya mau cari dulu, apa, cari stop kontak. Kita cari stop kontak buat ini, buat cas adaptornya. Sudah ada, terima kasih, masih menunggu, masih sabar menunggu. Kita buka dulu laptopnya ya. Ini laptopnya teman saya. Nah, ini enaknya Vaio, Sony Vaio. Jadi ya langsung ada tempat ini harddisk. Insya Allah nanti kalau ini sudah mentok 2 keping 8 GB, saya akan merubah ini jadi SSD. Jadi RAM-nya tempatnya di sini. Cuman satu skrup ini aja. Nah, kan? Jadi tinggal kita pasang yang bawah. Gak tahu nih ini slot satunya mana, slot 2-nya mana, nggak paham aku.
Jadi nah kalau ini kan benar. Dan DDR3 2GB PC 10600 1333 MHz. Ini Vigen. Gak tahu satunya bawaannya malahan kelihatannya ini yang baru malah salah. Jadi kita mau pasang yang ini Kingston. Kok beda bang mereknya? Enggak apa, yang penting kan sama-sama DDR3L 10.060, nggak kayak yang satunya 12.800. Kalau ini kan 10.600, jadi sama-sama. Ini dia Kingston ya, warnanya hitam. Ada buku panduannya. Ini dia cara pasangnya. Satu, lepas dari adaptor. Dua, ini nggak boleh dicabut langsung, tapi ada samping-sampingnya ini ya. Ketiga, pasang harus tahu. Kedua, pasangnya harus ditekan 2 kali sampai bunyi klek gitu, baru dipasang lagi. Oh gitu. Oke, kita langsung pasang yang pertama. Ini ya. Jadi kita langsung pasang ini. Ini ditaruh bawah. Astagfirullah. Sudah mentok. Baru kita tekan barengan kanan kiri ya. Nah, langsung pasang yang satunya lagi. Ini yang 2 GB, kita langsung tekan bareng dua kanan kiri ya sampai ada suaranya. Oke. Nah, kita lanjut. Ngapain? Mana tadi? Lanjut pasang ini. Jangan dulu, karena kita belum tahu ini fungsi beneran apa enggak. Jadi kita harus tunggu dulu. Kita harus pasang tes nyalakan dulu. Takut jeglek saya karena rumah saya ini masih 450. Bismillah. Udah jeglek. Kita langsung ini buka. Ini sebenarnya bokrak loh, ini rusak bodinya ini rusak. Jadi kita pasang agak jauhan ya. Oke, kita pasang adaptor, kita nyalakan. Apakah bisa? Kalau nggak bisa ya berarti kurang pas. Bismillah, langsung bisa. Oke, bisa. Tuh, kok ketok lek ute-ute. Nggak pakai baju. Nggak apa-apa ya. Mana? Kita tunggu dulu. Nah, oke, sudah nyala. Ini ada sandinya kan, karena ada sandinya, jadi tampilannya begitu.
Bentar, sabar. Ini masih ada jam pasirnya, jadi biar oke, kita langsung ke taskbar ya. Ini nggak buka apa-apa ya. Anu dulu ke dispisi dulu. Udah kebaca apa belum? Udah kebaca 4 sama 6, 4 sama 2 berarti 6.